Buatan meludah tadi itu tidak baik ya, karena dapat merugikan diri kita dan orang lain. Meludah dapat menimbulkan bakteri atau kuman yang bisa dihirup oleh orang lain dan dapat menjadi sarang penyakit. Baik, saya akan menunjukkan bagaimana cara meludah yang baik dan benar. Wow. Yang pertama, jangan meludah di tanah ya. Yang kedua, gunakan tisu. Yang ketiga, gunakan kresek jika tisu tidak ada. Selamat pagi, Bu. Sudah mencuci tangan, setelah itu lingkungan konsep. Permisi, Bu, di sini saya peraturan yang bertugas pada pagi hari ini. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Ibu Yasmin, umurnya 12 tahun, benar? Baik. Baik, Ibu, di sini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan seputar Ibu. Dikarenakan Ibu sedang batuk, apakah Ibu bersedia? Baik, saya terlebih dahulu, Ibu. Buka wadah. Tuang disinfeksi. Untuk kembali. Lakukan di tangan 6 langkah. Selesai. Setelah itu dekatkan alat ke sekitar pasien. Setelah itu ajarkan pasien dan posisikan semi roller atau duduk setau 90 derajat. Baik, Ibu, apakah Ibu bersedia untuk saya posisikan duduk? Saya bantu, Ibu. Nah, baik, Ibu, akan saya ajarkan cara batuknya seperti apa. Seperti ini, Ibu. Terserah Ibu mau tangan kanan atau tangan kiri. Tangan kanan, kalau saya tangan kanan berada di dada, tangan kiri berada di punggung, seperti ini ya, Ibu. Nanti silahkan Ibu tarik nafas selama 3 detik, mulutnya ditutup seperti ini, lalu tahan selama 3 detik. Setelah itu buang secara perlahan selama 3 detik dengan mulut mengkerut seperti ini, ataupun kalau biasanya dibilang yaitu seperti bersiul ya. Setelah itu nanti silahkan untuk dengan keras untuk mengeluarkan sebutum atau batuk dengan keras. Nanti akan saya bantu untuk tempat wadahnya seperti itu ya. Apakah Ibu sudah paham? Akan saya bantu ya, Ibu. Baik. Silahkan tarik nafas selama 3 detik. 1, 2, 3. Tahan 1, 2, 3. Setelah itu hembuskan selama 3 detik dalam 2 periode. 1, 2, 3. Tahan 1, 2, 3. Hembuskan 1, 2, 3. Dengan keras, batuk keras. Ya. Nomor 2, atau mengolah sendiri. Jadi Ibu mau kembali tiduran atau seperti ini? Tiduran. Baik, sebelum tiduran apakah Ibu bersedia untuk saya bantu untuk cara mengeluarkan sekat tanpa bantuan kami atau berubah? Mau
lihatnya sambil duduk atau tiduran. Itu saya seperti ini ya, caranya. Ini sudah saya pasang. Kalau belum itu nanti silahkan untuk talinya ini bisa lepas pasang ya ibu, lepas pasang seperti ini. Nah, saya lepas pasang seperti ini ya ibu, nanti bisa digantungkan di braset seperti ini, lalu ibu bisa mengalungkannya di sini seperti ini. Setelah itu ibu bisa mengeluarkan sepotong seperti tadi dengan cara tadi, tarik nafas 3 kali, 3 detik, 1, 2, 3, tahan 2, 3, lalu hembuskan seperti itu, lalu ibu bisa berdoa secara kencang seperti ini ya. Lalu langsung ibu tutup seperti ini, tangan-tangan megang, tangan kiri melepas, langsung bisa ibu tali seperti ini. Ini lalu ininya bisa dilepas talinya. Apakah ibu sudah paham? Apa ibu mau mencoba lagi? Saya rapikan dulu ya ibu. Baik ibu, apakah ada yang diperlukan? Ada yang ingin ditanyakan? Mau posisi seperti ini atau kembali tidur? Dan ibu akan saya tinggal di belakang, silahkan ibu untuk menghubungi saya. Ada yang ditanya lagi? Terima kasih ibu, saya tinggal ya. Merapikan alat. Setelah itu membawa alat keluar. Setelah membawa alat keluar, lakukan dokumentasi. Nyonya Y dengan keluhan sekutum berlebih telah dilakukan tindakan pelatihan batuk efektif pada tanggal 9 Juni 2024 jam 9.45. Perawat Wulan Paraf.